Guten Morgen, Häuslin. Heit hört mer widder gut Musik von Petersturm, gell? Ja, mir haben Westwind, kriegen mir e schlechtes Wetter. Heit hab ich mich e bissel verspät, weil ich in der Zimmi-Mess war. Das Geschäft geht ja so schlecht und da hab ich mir denkt, kannt net schaden, wenn's hier und da e bissel öfter in die Kirche reingehn tatst. Nehmen S' was mit, gnä Frau? E schönes Gansel oder e Suppenhänderl oder e Geckerl, geht gar nix ab. Moserin war aa drin in der Zimmi-Mess. Und, Bet, hat's das schön heilig gschaut, das schön heilig. Und allweil auf den rothaarigen Gram rumgeschiegelt. Der tat ihr passen, net? Er is doch e Witwer, da kann sie nachher die gnädige Frau spielen. Ja, kennst net? Also e Platterer is er und schiegeln tut er. Man weiß net, schaut er an oder schaut er auf den Heiligen Geist durch. E rechter Betterer, bei der Prozession trabt er allweil in den Himmel, dafür liefert er Kartoffeln ins Pfarrhaus. Was geht denn ab, schöne gnädige Frau? E fettes Gansel oder e Suppenhänderl? Geht nix ab? Das mag ich, sag ich, mit die dreckigen Händ batzen und dann nix kaufen. Die Weiber heitzutage haben ja kei Zeit nimmer zum Kochen, weil sie den ganzen Tag umeinander rennen mit ihren kurzen Kitteln. Weitjackett auf Abzahlung, am Bubikopf ratenweis geschnitten. Zu meiner Zeit hätt man so e Weibsbild net mit einer langen Stange angelangt. Net mit einer langen Stange hätt man's angelangt. Was geht denn ab, liebe gnädige Frau? E schönes Gansel oder e Suppenhänderl? Nix? Ja, ja, e paar seidene Strümpf, wenn's waren, na, tat's er schon kaufen. Flucker, zammezupfte. Tranzinger Peppi is auch in der Zimmi-Mess drin gewesen. Der is schlecht worden in der Kirche. Also ich weiß net, wie ich e jungs Madel gewesen bin, mir is nie schlecht worden in der Kirche. Mir geht's ja gar nix an, net, wenn's derer schlecht wird. Aber gspaßig is es, so e jungs Madel und schlecht werden. Ob da net der Maderfranzl dahinter steckt, bei dem hab ich's nämlich schon öfter stehen sehen. Ja, mir kann's ja recht sein. E recht e schönes Gansel hätt ich da, gnä Frau, ganz weich. Da schauen S' her. Das sollt halt aa noch net wahr sein, wenn ich schon 8 Tag über Herd drupp. Ich sieh schon, ich muss wieder selber essen, wenn's noch net schon e bissel muffeln tat. E recht e frisch Gansel hätt ich, gnä Frau, nehmen S' was mit? Schauen Sie's Ihnen an, liebe Frau, freilich, dafür is ja da. Was sagen S'? Was sagen S'? Blau is? Blau? Ja, lengen Sie einmal einen ganzen Vormittag mit nackertem Bauch her, ob S' nachher net blau werden. Sie saudumms Weibsbild, Sie saudumms. Schauen S', dass S' weiterkommen, sonst hau ich Ihnen die Gans ums Maul rum. Da hört sich doch alles auf. E recht e schönes Gansel hätt ich, gnä Frau, geht gar nix ab.